Hello, Shib. So, le couple lá nuas an sin bhí mu de tearns picture nó rácanna difriúil go crochanna éagsúla ag mé roiban sin. A bhí mu déanana sketchanna rob. So nimh tá de scoil spáintíb an bailach ceart le héisníonna bhilog líneacht, agus a tanimta ná Teilgean Ortagrafach. Okay? So tá mar siad in seanis an rutse. So dis báide tá crom tam goil gosa an chroise rinne sib sketchhol a han a dtíon mud líneach ceart go an sin inneamh. Okay? Gur me thugaí na teisi feictúr Bálínberg freisin go mé se banán ná sníana. Ach lígan mu dearan héin tá mu díonna Teilgean Ortagrafach na lígan mu dearan héin go gurann muid an cro isteach a gairnéal siúmra. So má thugann muid go binam bála tí híró, tá se na hir an álar agus in sin tá an bála eile an tíomh an seo. Agus sé dhéanans muid sin na tearnín muid cadecins muid nuint muid díirech a breanthústeachir mar sin ón tesach. Díirech a breanthústeachir ón tíomh an sin agus díirech a breanthú an nóid an sin ón mar. Agus ach dar nó sin carneal bilog ach an sin go bunúsach sé dhéantar leis ná oslítar amachcha mar sin de lehanach agus sinán sin de ingechló, bondchló agus tíomhló mar thugtar éis. Alright? So tá mi se go háann sin inis a bhilog in seo. So le me an fón an sin. Agus am a bhilog an seo ham é cehead. Agus a desa báide tá go le tearn líne le hí an rudalig I leagan sé. So an le hí tesaí tógáil sin. Agus a tanam tar líne sin an XY liner. Now, caiimid cinn go móhan spásam, so tá croise seachtú dóir so ha go nuas céad peart spásam sin agus tearna me líne éidir an tres an leannach. Agus glúhí mar sin just an XY líne. Okay. Inis pucha me puinte le tesaí, beidir de seachart suchan an cearchan sin, agus tá me go le tearnt an aipo le úrlaisí líneacht díirech mar a decinine. So tá an go le fad nucha sé. So tá me chuir marcan sin cé sé go se me tá me go le gosaid an tasí de. Agus in sin fecinn goil gach céim tícha dó, so tam le hí na marcan sin nach réir níos freisin. Dó. Agus in sin Tá mar marcaní began sinna. So sinnéad le na céimena. Agus freisin tá me le hí lína háann suas an go tíomh éadram. Agus tá me le hína ardach í lígahhacail suas ar sin. Tá sam goil an rud ar fad seachtú dó. Agus in sin tá chuile chéim fichi cehead. Agus in sin tá me nánagáil agus an sort grid na háirintisteach crin le mar chud úrlaisí. So tá ínte goil sus mar sin agus in sin trasna. Tá me gaíonn se anéidirn fi láthir me go mé man an is in sin críocht na mé rud bhééis le feiceáil an na tá me breanthústeachir. So, tá an sort grid sacrí suas sam inis. Cid bheith le feiceáil? Well, de an na céimenaí nach eáil suas. So tá man an a háirint tasí go háirint sumanis. So tá sé go tasín seo, so suas díirech an sin na chuil. Be céimeile go suas díirech an seo. Agus be céimeile go suas díirech an sin. Agus in sin ben tíomh seo was mar sin. Okay. Inis tearna me íochttar trom. Agus tearna meisteach an tí chéim. Agus siadainis an ingechló críochtnaí am an sin. Agus scíh mé ar bálín sin an téirmí nó is gachra dínta. So an tainnim thugtar sin an ingechló, bei sé sin an milliog an picture a se bit an gan chrá. Inis, so sin an ráir go bháin tearníam, inis tá go tearnt an bunchló, so an cána bhín stíide an bheith hainsú suas sannéir, an tainnim an bunchló thugtar sin, so tá go suas as cína chrá agus tá go le breanthú an nóir. Agus feicimmuid mar éicnú budin sin an cúpla bar, ní éicimmuid ach bar an tí
an trí chéimhin sin an trí step. Okay? So le hí sin íana gúnaí bhíon an bunló bín sé díadach faoi an ingirló. So an bailachéis na hairns ná na líntatá an hána, mar an sábhfuil seoin bheith teis, i sin thuair tíos éadrom. Ach an éadrom. Okay? Tá san agus inis Fing do chi ní churmuid isteach sa gáneala lige bhí sé fáí marthúne go gain. Is cum cinna amach a bhín se ach go húnúil fágan man teart 50 mm. Okay? So tá mis go le fágáil 50 mm. Sin agus tearna me lína éadrom trasna sin. Agus sinna is sort cool. An lína is a trasna seo, even though goil couple step on that, the brandham sí tíadach ar fecinn tú mar just lína a bhána. So sinna tú eiceil an sin, agus inis cahamid an lehead atá croch ar fad a chuir seachan sin. Agus fecinn tú ar a milliógan seo chun mena teisiad, so cén lehead atá rud ar fad, so tá sé chuige ar lehead front to back. So dá bhrí sin, tá man teisi me síos 5 mm. Sin, agus tearna me lína trasna. Agus an sin tearne me seach troman is chuilthirteachtas me feice me ceán sin, feice me seo mar sin na feice me sin an sin, agus feice me an taobh an sin. So, sin de aichló, ingirló agus an bunló. Inis le hín tríomhló dhéana, chuoinn mu ar a gáneal seo, agus feiceann tú chuí bhfuil fille in sin angur sé fílte mar sin am isteach mar sin bhfuil rasting tú suasa, so ríist fá chumid lína beg amach písín ón aichló agus ón bunló agus sugtar a wire sin, so ríist fá mud háart 50 mm. Déanú 50 níanaan sé mór an difriocht, just le héicim neanthar sé or taidig mar ficin sin, agus tearne mud lína suas nóas ráfád an sin, agus go hundúilteach mud an wire se. Agus siadí an sin le hí roll agus an na teisiáil a rís le hín tríomhló, i rís ní gáid mór an teisiíana. Mar catchuoinú tá airde céanna ag an groth na chuil san aichló agus a tríomhló, maiall nílan tá tú siúlhímpla go dtíon tríomh cear go leor ach nílan airde a garthú. So tá sé fannacht an airde chéanna, so tu go trasan na teisiín sin an aichló. Okay? Agus freisin tá lehead a fannacht mar a chéile, mar séhil tú déanana tá tú breanhuiid isteachan is ón tíomhain sin. So tá lehead a breanú mar a chéile. Agus a bailach thugans mud suas iad sin, ná tugann mud amach na línte ón bunló, tugann mud trasna iad sin go dtíon lína wire seo. Agus in sin cearnaí mud suas ag ile cearcha cúig. Ná sé dé tábhachtach bhfuil tú glas an drumhachart cearcha cúig, suas ag cearcha cúig mar sin an gáirlan sin, suas mar sin, agus an puinte snáte haint an lína sin trasna. Mar sin. Agus tugann sé sin bhin an lehead. Agus sohí tá me hennig géir sin na heis agus sé checkáil, cén lehead I cheart ó bheith? Bí ceartach sé 5 mm mar is chuige atá an lehead an seo, agus séhulta sa rilí breanthú seachar in sin agus sa tú feicáil tíomh. Agus in is tearne me sin isteach trom. Agus inis sinna an aichló, an ingirló áid, mar gus focail aichló gaití, tá cúpla anime thugtar thu seo, ach an ceannas tríal na fad cleachtair an ingirló thugtar ar seo breanthú seachar ón teasach, an bunló a breanthú síosair agus an tíomhló na a bhreanthú seachar ón tíomh tugtar a tíomhlóir. So scríomh mar sin ar sin agus chuir me thugaí méid sin ar feictiúr. Alright, so banig í tríal é sin le bardel agus chuir thugam na freagraí. Gur mágaí, slán.